Tha biadh gar toirt còmhla. Fàileadh rudeigin air an stòbh, poit cofaidh, do sheòladh mu thimcheall a' bhùird. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh reasabaidhean a tha a' toirt toileachas dhut agus a bhiodh furasta dhut fhèin cuideachd. Thig a-steach còmhla rium. An-diugh tha rudeigin soilleir agus sìmplidh agam dhut, cèic ola chraiceann orains. Ma chuireas tu seo air meadhan a' bhùird le do charaidean le poit mòr cofaidh, cumaidh iad a' tilleadh uair agus uair. Airson seo a thòiseachadh, tha mi a' dol a chur a-steach na stuthan tioram, seo flùr plain. Tha dìreach siùcar àbhaisteach agam cuideachd. Agus sa bhobhla bheag, tha pùdar bèicearachd agus bicarb. Agus cuidichidh seo an cèic a bhith a' fàs anns an àmhainn. Beagan salainn cuideachd. Agus bheir seo na blasan orains a-mach às a' chèic. Agus blasan milis cuideachd. Agus sa bhobhla seo tha sìol poppy agam. Agus abair gu bheil sin brèagha tron a' sponge. Is tha mi a' smaoineachadh gur e sin a h-uile càil tioram, mar sin tha mi dìreach a' dol a mheasgachadh sin ri chèile, agus nì mi sloc ann airson na h-uighean. A-nis. Tha mi a' dol a bhriseadh a-steach ceithir uighean. Dhà. Trì. Agus ceithir. Abair gur e uighean àlainn a tha sin, tha iad cho orains a' coimhead. Agus còmhla ri na h-uighean, tha mi a' dol a chur a-steach blàthach. Nì seo an sponge snog agus aotrom. Agus measgaichidh mi sin ri chèile an toiseach, mus cuir mi a-steach an ola. Sin dìreach ag iarraidh gum bris sinn na buidheagan. Seo a-nis, tha mi a' smaoineachadh gum faod sinn an ola a chur a-steach a-nis. Ò, wow, tha sin a' coimhead èibhinn nuair a thèid e a-steach, nach eil? Tha an ola a' cuideachadh an cèic gun a bhith tioram. Tha sin a' ciallachadh gun seas e beagan nas fhaide cuideachd. Seo a-nis, abair gu bheil am mixture a' coimhead math. Tha mi a' dol a sgrìobadh na h-orainsearan a-steach dhan a' bhobhla. Sgaoilidh mi am pàirt seo, tha sinn ag iarraidh a h-uile pìos airson barrachd blas orains. Agus abair gu bheil am fàileadh àlainn sa chidsin. Measgaichidh mi sin a-steach. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a-nis a' coimhead deiseil. Mar sin, gheibh mi an tiona agam. Agus dòirtidh sinn sin a-steach. Abair gur e bobhla trom a tha seo. Tha sin a' coimhead cho math. Seo a-nis. Agus chì sinn seo ann an treiseag bheag. Abair gu bheil an cèic a' coimhead àlainn agus tha fàileadh cho brèagha a-staigh an seo. Agus tha sinn a-nis deiseil airson tòiseachadh air an còmhdachaidh. Agus nuair a bha an cèic a' fuarachadh, chuir mi glaze air le sùgh na h-orainsearan agus siùcar. Agus mar sin, bidh e snog agus bog na bhroinn. Agus airson tòiseachadh air an còmhdachaidh againn, tha mi a' dol a chur a-steach ìm fuar gu bobhla a' mhixer againn. Agus tha sinn ag iarraidh sin a bhualadh ri chèile airson faisg air 5 mionaidean. Gus an tòisich an ìm a bhith beagan nas soilleire ann an dath, faisg air a bhith geal. Seo a-nis, tha sin a' coimhead snog 's aotrom. Is mar sin, tha mi a' dol a chur beagan bàrr ris agus cuideachd vanilla. Loisg mi gu leòr blas anns a' chèic, bha mi ag iarraidh uachdar a bha rudeigin nas plain. Tha sinn dìreach ag iarraidh gun tòisich sin a' tighinn ri chèile. Sin a' coimhead math. Is mar sin, tha mi a' dol a chur a-steach an siùcar còmhdachaidh againn. Tha seo a' dèanamh sgòth mòr a h-uile trup, so feumaidh mi bhith gu math slaodach nuair a tha mi a' dòrtadh seo a-steach. Ò, mo chreach. Ok. Tha mi a' dol a chur seo air gu math slaodach. Ma chuireas tu seo air luath, bidh a h-uile càil ann am mess, so feumaidh sinn a bhith gu math slaodach. Yeah, tha sin ceart gu leòr. Well, tha beagan sgòth ann. An-dràsta tha e a' coimhead rudeigin tioram, ach na gabh dragh, tòisichidh e a' tighinn ri chèile nuair a bhios an ìm a' tòiseachadh a' leaghadh. Nuair a tha thu a' faicinn gu bheil e a' coimhead rudeigin mar cement, 's dòcha, faodaidh tu a chur rud beag nas luaithe. A-nis. Agus airson dèanamh còmhdach snog agus aotrom, tha thu ag iarraidh gum fàg thu am mixer airson faisg air 10 mionaidean, agus nas fhaide a dh'fhàgas tu e, nas fheàrr a bhios e. Nuair a tha seo a' tachairt, tha mi a' dol a ghlanadh seo an-àird. Seall air an uachdar againn. Tha seo cho bog, aotrom agus tha e blasta. Tha mi air feuchainn beagan, ach chan eil cus. Tha sin a-nis deiseil airson a dhol a-steach dhan am baga againn. Tha mi air nozzle a chur air mar-thà, agus tha mi air taghadh fear mar sin, leis gu bheil an cumadh sin a' còrdadh rium, ach faodaidh tu fear sam bith a chleachdadh. Eek, seo a-nis. Is mi gun do rinn mi glè mhath an sin. Okay, tha mi a' dol a phutadh seo sìos. Feumaidh e bhith beagan làidir. Agus nì mi snaidhm. Chan eil sinn ag iarraidh buidheann an uachdair sin a chall. Tha sin air tachairt rium mar-thà. Seo a-nis. Tha sinn deiseil airson am pìos as fheàrr leam. Tha mi a' creidsinn gu bheil beagan de concentration face agam an-dràsta. Tha sinn ag iarraidh gum bi e dìreach rud beag nas àirde anns a' mheadhan. Nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin gu leòr còmhdachaidh an-dràsta. Agus air mullach a' chèic, tha mi a' dol a chur sùbh-làir agus beagan basil. Seo am pìos as fheàrr leam, a bhith a' cur a h-uile càil ri chèile. Bhiodh an cèic a tha seo math airson co-là-breith, no dìreach air an deireadh-sheachdain nuair a tha thu ag iarraidh rudeigin beagan eadar-dhealaichte a dhèanamh. Seo a-nis, agus tha sìthean uabhasach beag dainty agam an seo, agus tha mi dìreach a' dol a chur na falach, dìreach am broinn a' chèic, dìreach mar sin. Tha e a' coimhead mar gur e sìthiche a rinn e. Cuideachd tha basil agam, agus tha fàileadh àlainn a' tighinn bhon am basil a tha seo, leis gur e basil ùr a th' ann. Ò, tha mi a' coimhead air adhart ri seo le cupan mòr cofaidh. So dìreach, cuiridh sinn fear beag sneaky a-staigh an sin. Tha seo a' coimhead glè mhath, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e feumach air aon rud eile. Tha siùcar còmhdachaidh a' crìochnachadh a h-uile cèic nam bheachd-sa, co-dhiù. Dìreach beagan timcheall air na h-oirean. Nise, cò nach biodh ag iarraidh pìos de sin? Tha mi cho toilichte leis seo. Tha an sùbh-làir agus am basil air a' mhullach a' cur rudeigin a bharrachd ris. Gu math furasta, ach tha e a' coimhead mar gu bheil mi air a bhith ag obair cruaidh sa chidsin fad an latha, is mar a chanas iad, 's e win-win a tha sin.